Aris, Aris, bareng muka Aris. Aris, bareng muka kotak punian Aris. Gék Rani, pada Gék Rani. Gék Rani. Pada kotak punian bareng. Saksinan, saksinan. Siap. Siap. Iya. Surya. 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 seni. Alhamdulillah, ya, terkenal. Sing mangkin ngalihang bumi sané wénten ring Inggih, niki sampun lunas. Sampun terus. Nggih, sampun terus, sampun terus, sampun terus. Nggih. Sampun, Luar biasa. Ada né ketarang bapak ini. Dingeh tiang ngomong, dingeh. Sing dingeh, sing dingeh, sing dingeh. Bongol, bongol. Bongol. Doa ya. Kita Mandawa, loh. Kita Mandawa, loh. Ada deh Mandawa. Aning cak ada dingehang gongé né. Dini ngerebdeg di jeroan makaburan. Ya, Ratu, tapi tepuk tangan untuk Ida Dané semeton titiang. Kamu balik, kamu balik. Ternyata di ramé nak kembali, oh. Luar biasa, aduh, tumbén titiang mai ke Giri Mas. Perkenalkan diri. Ya, Dané, ya, Dané. Cak Méong. Ini siapa apa ini, nih, Nana? Nanti tak cium ya. Méang, méong, méang, méong. Adan yangé Leh Buntel. Adi gedé. Ada makna di dalam nama Leh Buntel. Leh Buntel, bungan telaga, artinya yaitu yo. Pang kéto titiang, pang prasida titiang idup di, munyi deh, bapak ini kerjaan ke di mana? Eh, dasar kumisnya terkeset, bapak ini. Nyén ngelah kurnané totonan to. Hah? Bajang. Yang jatuh. Sorry. Wah, barang patuh, hello. Ia muani, ia muani cara ngigel tumbaké usana. Aduh. Adané titiang puniki di Dirah Diraja to, ngiringang Gustin titiang Walu Nateng Dirah Diraja to. Adané ngajak sisia kesayangan Ni Luh Rarung to. Anak bisa ngeliat. Igis-igisang, Bu. Pang sing makejang anaké nawang. Dang dija kadén lakunang I Luh Rarung to. Luh Rarung. Emang lu Luh Rarung? Eh, Luh Larung. Ada Rai. Sang Rai memberi pesutayu yang tayu nongko kali sedari memberi bani muni sedari memberi bani muni yang kesokan jadi di bulan bulan. Jok saja, ngatine nyai gelar gelure selat tembok, engké masuk kena nyai ditu. Sang lagi perkosanya dong. Nyén suba lakar merkosa nyi ditu, Nyi Rai. Ada bapaké kumis tipis tuh. Nah, nyi sing pragat ngejang buang soalnya di sisi dah. Di secara yang nak muani lagi perkosa lo. Nak muani ngawang-ngawang gini orang nak muani, Rai. Ya. Berame semetoné di sisi, Rai. Aduh, rame gati pedampiak ida dané ané ibu-ibué pecel pepek dini. Maksudnya ini pecel pepek tuh kéngkén? Negak betén ya konyang gitu. Oh, negak di betén liat onyang. Ah. Jani cang pang melah pesu. Kéngkén? Jani cang metakon ké nyai. Ah, ah. Cang lakar pesu dija pesuang, di sisi apa di tengah? Beli kar metakon. Yolas mesaut beli nah. Jelema né beli. Mesaut. Dija pesuang? Bang Gite. Kéngkén tuh? Adi kamu lakuné pesu? Oh. Rai, cang. Cang metakon ya malu ké nyai. Kéngkén? Jelema seger tuh takon nyai. Ulesnya anyang-anyangan. Jok anyang-anyangan, sagetan. Oh, masa secara di Song Jite orang mesuang? Aduh, jok sajan kan kita, Rai. Yang. Yén memang saja seken rame semetoné di sisi, tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang. Ah, sudah rame. Sudah rame, masih semangat. Masih semangat? Ah. Oke, gas. Tunggu ya, Gek, ya. Iya. Jegég lemong. Rai. Yang. Saya ke sampun. Dia joh-joh lihatnya ini. Iya, nak jegég lakar pesu makesiab nyanyi. Nah. Teka-teka tangisan jantungé. Aduh, Madé. Ini cangi. Sesek gorek sing ditapinang nih. Sesek gorek sing ditapinang. Di bumi Pantai Giri Mas. Maan serial jegég cara. Tang misi serial cara. Iya kan setara kan seperti itu. Bener sih Pak Pecalang. Pak Pecalang ini angguk-angguk terus gitu pesu peluk. Demam dia. Panas dingin. Oke, siap, Ibu. Kaget. Semangat semetonnya sangat luar biasa. Tiang nunas tepuk tangan dulu. Wih, anak ini tuh usan keraikan, kraik-kraik karena kerauhan dong. Nih, nih. Bang Sopo. Nyen malu, Nyai. Adi to tuding Bang Sopo. Ah. Ini mara pesu di sagetan suba ngwalek gitu anaknya. Hah? Itu nak tipikal anak-anak sedang. Sedang. Tawangnya apa sedang? Apa sedang? Sedang denges. Eh, sing sedang tuh. Kenapa? Imut. Apa imut? Hitam mutlak. Cuma mungkin aja, Nyai. Oh, ada pantun, Bede. Ada pantun. Luas ke Batur beli begina. Ah. Luas ke Peneban beli karet. Artinya? Tumben jani tiang lacur dadi pragina. Kengken, ya. Tumben jani tiang ngigel tuah tunggal misi karpet. Eh, ora ini aja. Eh, kan malu. Kadén ngajak gabah dini kan. Tatakan terpal nih. Ternyata anak ini seorang anak enak. Enak. Aduh, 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 terpal, aduh, beraspal. Bapak, biarpun aku mau pakai sandal Bapak di sini, setara kan aku ini body goals of the woman Indonesia. Sing kéto, tumben demen main ngaturang ayah dini, sing kéto. Ah. Uliannya raga ada dini. Uliannya. Uliannya. Ulian LSM Beli Beraya. Ah, do, LSM Beli Beraya yang diketuai oleh Profesor Doktor Ketut Sukawati Lanang Perbawa, SH. Prémbon, Prémbon, Penyalonarangan. Oh, Prémbon Topéng Penyalonarangan Sidakarya secara gratis. Sing mabayah. Tuh, bang demenin sing cara Nyai. Kéngkén. Mara pesu membuang. Ngencang mara pesu kan, sekarang perempuan tuh punya harga diri soalnya. Nah, Nyai, cara Nyai nyén yang mesti. Nyai mau encén Nyai ané busan ngini-ngini yang buang. Oh, ané mesti cara keset tuh. Bapak di kumis jempin tuh. Oh. Potongannya berat tuh. Oh. Sorry, nggak apa. Cara batis sih, batis cantik sekelan. Pak, terus terang, Pak, nih, tiang ngomong sareng Bapak, jak né kéné-kéné, bet tiang ngaélek ngajak ayah mai ke Giri Mas. Maksudnya ini kayak selidan boren rai. Mendingan orang ayah mai teka ke Giri Mas ingetang. Kéngkén. Ingetang nyai kaya léklé nyai ngaturang ayah ke Giri Mas, batis kéné nemu yang dot selem ini. Eh, boleh coba main tuh kayak naspalnya batu warna batis gitu. Adi mah bulu batisnya ini. Eh, secara cangka nak muani. Ada nak muani nih orang. Ini orang-orang nak muani ini kali ini lihat tuh. Beli ini mau kacamata tuh. Ih, sing jak cang nak muani, cang sing jak tuh. Oh, sing jak tuh. Sing jak tuh. Lebih baik sama itu yang dia tuh lah. Ikan hiu terbang melayang-layang, I love you, sayang. Yang lucu metakon. Kéngkén. Pada kita kayak ibu ini belakang. Eh, ini Déwa Ratu. Mara cang nepukin. Kemaran cang ya di dini. Eh, kemaran ada itu. Kéngkén. Itu ada di tipikal body-body cewek paralon. Paralon. Para sinda body kayak galon. Aduh. Oh, berarti yang ngiringang Ida Betara Wisnu. Apa tuh? Modelnya kayak galon. Gak apa-apa, Gek. Walaupun kamu gemuk, aku di sini gemuk. Kita itu tipikal cewek-cewek yang banyak idaman laki-laki. Eh, jangan salah. Ah? Iya, nak, ané muani-muani orang ini aja. Kéngkén. Ngalih body-body amen anak luh tuh cara iya. Ah, terus? Ciri-ciri sugih. Wih, sugih gati. Sugih ngrepet. Sugih ngrepet. Sing kuangan dot. Coba tuh. Coba aja pules tuh dotnya. Berarti nyai di jumah gitu. Asal ngelibeng main gesrek. Asal ngelibeng main yuk. Nyai betul. Betul, betul. Terus terang. Lamun kéné-kéné berarti ngajak ayah yang orang gitu. Lamun nyak pang spesial. Batis motor nyainé, batis nyainé itu cara motor GP zaman sekarang. Adi gitu. Motor GP yang selalu menang dalam pembalap. Maksudnya? Marquez ke. Sing, sing Marquez ke. Siapa? Jadi itu kan masan ujan. Masan ujan. Batis cang itu megaé. Megaé. Di luar negeri. Wih, sombong, di luar negeri megaé ujan nih. Kuala Lumpur. Di Nupe cang megaé, tawang cang nak nunu tugang mula. Oh, nunu tugang ya, busan. Eh, busan cang nak nunu tugang mula, dia ngelek-ngelek ngorain ngigel jam 6, jam 6, jam 6. Terus? Cang masepan-sepan ke jam 11 mara pesurot. Oh, ini nyopol, ini nyopol. Eh, sing dadi kéto nak pailéné nu liu, Ida Betara nak nu nyejer, jagi makarya nén malu ngoyong. Tuh beli nito moto. Encén. Oh, tuh nih ada kamera tuh. Malah lungang seplité nén malu beli. Kalau foto itu benernya kan lihat yang di atas hidup. Kenapa lihat yang di bawah kelihatan? Sing! Man. Ada belimbing matanem. Apa tuh? Kebing-kebing selat kamon. Jani bani nyidé sajan perwadan gitu. Jani pang sing kéné, pang sing kéto. Pang maan masih ngaturang ayah dini. Iya. Pang pada maan ngaturang ayah. Pang pada maan ngaturang ayah ulian LSM Beli Braya. Benar. Pang sida damuh duéné niki pakedék pakenyem. Pakedék pakenyem. Jani ngaturang ayah majogéd. Majogédan. Balik jebos. Ini jauh atas sini yang ibing. Mana di mulai ini pang jalan angko-angko. Pang taén. Contohin. Dé, uling ija cai, Dé? Uling Pura Dalem. Pang kéto, karena kepepet waktu niki kanggéan akidé-akidé. Majogédan. Eh, tapi kok ada ibu kéné? anaké kanti belos kéto kamené betén. Eh, bapak itu ngibing sangkalanga kéto nawang. Kéngkén? Energi. Energi. Sida lana bukir kelantir. Artiné? Medal, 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 nyetir. Sing, sing kéto. Epilepsi to, no. Eh, bapak itu ternyata Kéngkén? Spesies ames. Memang kumisné. Oh, potongan cara nyai masih kangguang sek-sek ini. Cang niki, niki, niki lantas rebutin, aduh. Sing, cang, cang, iya, sing, iya, gitu. Cang, sing, cang, ayo. Gitu. Eh, langsung cang kebus dingin menangan. Tadi gitu. Aduh, Déwa Ratu. Eh.